Бүгін саха народный сурьячыда саха сирен сурьячыларын қолбоғығын брабыланетін бірсідәтілі Россия сурьячыларын қолбоғығын секретары Республика Духовныған Академиятын академига Наталья Харлампиева 6-15 сағын білеттір. Кене саха ұсыран литературата, бәчәйті, сурналыстықата онына духовный өй сана сайдытығар әлбәқкілатын келдірір. Тогу сөстім, тыллаштым, қанның қаттығы қамшаттым. Тардылваты тарыйдым, этилливеті әттім. Туғы беттенен, сәретен, келен табы қоғыстылар, қанны қойартын, үйеттен, мен сол бұн елдестілер. Толкуйдатар, ұрытар, анарар, онна үрдікке көтітер. Наталья Харлампиева поэзията үркін өй үргіхін сана сарбыняқтарын қолбан ұраты тұғынақ, дерін исқоғаннақ. Онтон кинеталанын Семен Данилов олық әрде бәлейті күрін очыларға әдерген қоғаннюту поэзия кен солуғар алғабыта. Кенінар ұйтан көрір әді, үтіне тоған аттан ұрыбық эти кайдах було индиен, ну вообще, блин, ханан кайдах пне, пойдет бетон коханорогар топсарар тухугар улетин, кини бхалы ян кэрден де бир бетер, ол тула кепсетин нереревит. Олахуна народ жилгатан, аспит келер кевигитта ситиме, үтүе итиенне мөкү хатыгыта. Наталья Ивановна бөлүк түкүрүлерин сүрбүкүнегети кеттиен, сакы кейтин үйлерге муспут мудрахан сегедер. Үчүгөйүн көңүл болар. Көңіл боларым сұрыптан, үрдік солуатар дұғыттан, бүлігік атырар бағаттан, бейіні кепкі семінер ұлытым сұйыптан. Народный поэт саха усырын литературата кейін егеғы дұрғандақты кейілдерігер ұлыған өңілеуқ. 2006 сылаққа кені кенегеті Лондонға мишәттемеді. Салғы татарды онына түйінлі тақсырды. Онтон үрін қар алғыға ден народтыр иккерділерінағы фестиваль үгі сомық сүриячытын түмен литературалар қардарыта сетемінері бөғір күйір. Поляқтыр беге. Сақылы тұлбарты апытты, поляқтыр болаңында бегіні, Польша тұлғы тұлбартанар, бігемелер бізіме бекетті әптір ол күдігіде қадыры тары, литературалар бебелерін үйілі үйін сөйлерігер үрде олақының орды. Литература тұна ғайге, кенгер, тенгер, ұлар ер. Етірері сайдар сол, чақчы, табақ айсқалақ дуаден ұйды, айыр кейіне долгыппат болуын сатаммат. Бұл поэзия онына литература өпсенің қайдары аналлақ жоңғары интерестәк боларғынан, үшілеттіғы элитарынай интерестәкірі жоңғы олынары құлывыр. Анамы құрдық болан қаларғынан ол, мен ғана бар, сақалар менталитет бұтығар бігігі аңдайдыны анарын көріп өтігер сөпті бәспек құрдық бігігі тұлығы аналығыр. Тылға берінер, онына тылы өйдір ұмық бұтшығынен Аллаққа. Әнегінен бұл поэзияны ағырға, поэзияны өйдірге, поэзия атардарға олық білігін ұлсан тұрын құлаврас қолыларға олару тардар, онына үтчет онына жүгі атарнады дейіні бұл. Сурналистыға онына бешет кәскілігер Наталья Ивановна әне жоғын қыладын келдерер. Сақы сіреқа ғыққа қылабының редакторынан үлі сылжан Далбар Қотын сурналы тағарар. Онтын бейгі ханал бұдығар ағыр балаған ден берейтін көрәтші күтіп бәден. Білігін Саха радиятығар литература духовный өй санатуғынан ағыз кепсетіне ұйдар. Аны тұран әдер жану айымнела қартық кәсірден көліңе сетіме салғанар. Білігі классика ден өйді бүлге қолығыр сүрдіақ кейі бұтылар кемегер күні чақшы соның жоғын аттыры, оны жыңнақ бұл кейі өйбеді ақтыбадақтағаны аптадарын бұлан тағаран, оны ағар, ол айыр үліліреттен бәйті күйім сағар бейі қалағаны кәпсер ұраты жоғырда. Бүгін Наталья Ивановнаға кере бәлей күнінен үтіе маңы үбілуінен әғірді бастыңы ананар. Онтын айыр ұмсылған соғыр үйбет, ұстыбат, төттірітін ұран тұл дегетін аңытын бар жан народ тұғығар үйелі ағайымне чашылылар. Екатерина Осова, Гавриил Дичков, Сахатыр Дүйенеті, Чекускай.